Dafydd o Ysgyfareto, brand dillad, yn amlwg o safbwynt y gan. Da ni'n brand ddwyieithog, apelio at Gymru gyfan, ella tu hwnt. Da chi'n defnyddio'r Gymraeg i marchnata'r busnes? Wel, mae'n seledig ar gan o Ysgyfareto yn amlwg, a mae hynna'n ynghlwm ar iaith. Mae plant ysgol i gyd yn ei nabod i, mae hyn oed plant sydd yn, oedolion sy'n di-Gymraeg bellach yn nabod y gan, a'i cofio hi. Hwyl hefo'r lliwiau a chwarae efo'r logo, a mae hynna'n elfen cryf o'r marchnata da ni'n gwneud. Mae pawb yn gofio'r can. Mae trio creu brand dillad sy'n clwm ar wlad, heb fod i'n ddraig neu'n gennym fedr neu beth bynnag, adlewyrchu y gwahanol elfennau o'r genedl hefyd, efo'r lliwiau.